Vim kuv ntshaw nyiaj thaum kawg thiaj plam tus neeg hlub tiag. Kuj nyob zoo tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tag nrho sawv daws. Kuv zoo siab tos txais nej txhua leej txhua tus los koom kev lom zem nrog kuv. Es nyob li hnub no kuv kuj npaj npaj tau ib txoj me neej neeg uas muab los ntawm ib tug muam nws lub neej, nws ho kom kuv muab piav rau peb sawv daws tau mloog. Es thov peb sib coj sib caw los mloog ua ke tau. Ntawm no kuv lub npe hu ua Maiv Yeeb, kuv yog xeem Hmoob Yaj. Hnub no kuv yuav muab kuv lub me siab dub lub me siab ntais ntuj coj los piav. Es kuv me nraug Hmoob, yog thaum koj hnov hais tias kuv muab zaj me neej neeg coj los piav, ntshe koj twb tsis xav mloog, koj xav txiav muag kom kuv ploj ntais lawm xwb. Vim kuv lub siab dub es hnub no kuv thiaj nco nco txog koj, es kuv thiaj muab koj coj los seev rau saum huab cua no los thov koj zam txim rau kuv os. Kuv yog ib tug ntxhais yug los nyob rau hauv ib tsev neeg txom nyem. Hauv peb tsev neeg tsuas muaj peb plaub leeg xwb. Ntxiv kuv niam thiab kuv txiv ces peb rau leej, tab sis kuv muaj peb leeg nus. Kuv yog kuv niam nkawd ib tug ntxhais hlob. Ces kuv tus hluas nraug uas niaj hnub no kuv nco nco no ces peb yeej nyob koom zej koom zos, nyob ua ke. Txij li thaum me los txog thaum loj peb yeej kawm ntawv ua ke, nyob ua ke, yeej caum caj caum ces nyob ua ke. Yeej tsis xav hais tias yuav sib tham, tab sis txog thaum uas loj peb tau mus kawm ntawv nyob rau mos ib kuv muaj 15 xyoos. Ces thaum ntawd los kuv tus hluas nraug thiab kuv wb txawm cia li sib tso dag tso luag, hais lus ces ua rau kuv muaj siab. Nws los nws kuj nyiam kuv, kuv los kuj nyiam nws thiab. Tab sis hais txog ntawm kuv tus hluas nraug no ces nws kuj yog ib tsev neeg txom nyem li kuv xwb thiab. Tab txawm li ntawd los thaum ntawd yus tseem yog me nyuam ntxhais 15 xyoos xwb ces yus twb tsis tau xav txog tej nyiaj txiag hais tias lub neej tom ntej yuav zoo li cas, ces yus tsuas paub hais tias sib nyiam ces sib tham xwb. Kuv tus hluas nraug wb niaj hnub mus kawm ntawv ua ke, kawm ntawv lawm sib tos mam los ua ke. Los txog tsev yuav mus de zaub npua, de zaub noj los mus ua ke. Muab xav txog lub sij hawm no mas wb yeej sib sib hlub twb cuag yog niam txiv lawm. Kuv niam kuv txiv, nws niam nws txiv lawv los kuj tsis txwv tsis txiav thiab. Wb kuj ua lub neej nyob tau yam kaj siab lug. Txawm wb yuav mus qhov twg los wb nim tsis nco ntshai, tsis nco tsam teb chaws hais wb tsis zoo. Muab saib los mus mas thaum ntawd wb yog ob khub uas sib hlub tshaj plaws li. Ces nyob nyob muaj ib hnub, hnub ntawd wb tau kawm ntawv los, kuv tus hluas nraug hais tias kom wb mus tho kav tsawb no ces kuv txawm nrog kuv tus hluas nraug mus tho kav tsawb. Ib txwm mas wb yeej ua ke mus tho kav tsawb tas li, ces zaum ntawd wb tau mus tho kav tsawb puag nram peb thaj teb, nram peb qab teb muaj ib koog tsawb. Ces thaum wb mus txog nrad, kuv tus hluas nraug taij kuv hais tias kom kuv muab kuv txoj kev hlub rau kuv tus hluas nraug. Muab hais ncaj os, kuv yog ib niag ntxhais yeej plees plees thiab. Kuv tus hluas nraug yeej taij kuv ntau zaus tiam sis mas kuv yog ib niag ntxhais xwb ces kuv tsis zoo teb rau kuv tus hluas nraug hais tias kam mas, tab sis hauv kuv lub siab ces yeej xav tau nws txoj kev hlub ib yam nkaus. Zaum ntawd kuv tus hluas nraug txawm txav loo los khawm nkaus kuv. Kuv cav niam ua txuj tias txhob ua li koj mas kuv tsis nyiam. Tab sis kuv tus hluas nraug yuam qhi, kuv cav niam ob nti ob nti thiab no lauj. Tab sis mas kuv ho ntshai tsam kuv tus hluas nraug nws chim thiab nws ho tsis khawm kuv lawm ces kuv cia li nyob twj ywm. Ces thaum no lauj, wb cia li muaj txoj kev nkauj kev nraug tag lawm lauj. Tag ntawd ces kuv niam ua txuj quaj quaj thiab no lauj. Kuv hais rau kuv tus hluas nraug tias koj siab phem, koj ua li no rau kuv tag, kuv yuav mus qhia kuv niam kuv txiv. Tab sis kuv tus hluas nraug hais rau kuv hais tias kom txhob ua li ntawd, tsam ib pliag ces lawv cem cem wb. Tab sis hauv kuv lub siab, kuv suav hnub suav hmo nco nws tshaj qub, kuv tsuas lam hais li ntawd xwb, kuv yeej tsis lam qhia rau cov laus kiag li. Dhau ntawd los lauj, ces wb mus qhov twg ces yeej yog wb txoj kev nkauj kev nraug, hais lo lus xuab xuab. Tawm plaws qab zej hauv zos los yeej yog wb tej me chaw sib daj sib deev, chaw ua niam txiv nkaus xwb. Thaum no wb twb ua nkauj ua nraug los tau peb lub xyoo. Xyoo ntawd wb kawm tag mos plaub, wb yeej tseem sib sib hlub li qub. Tab sis zaum no wb ho yuav tau rhais chaw rhais tsev kawm ntawv mus kawm ntawv qhov tshiab lawm thiab, vim rau qhov hauv peb looj hias nws tsuas muaj txog mos plaub xwb. Ces wb yuav mus kawm mos tsib toj rau ib lub hoo hias tshiab, mus ko taw ntawm peb mus rau lub hoo hias tshiab ntawd yog mus 2 xuab moos diam, caij tsheb ces yog 1 xuab moos, kev los muaj ntsis phem thiab. Ces thaum ntawd peb niam peb txiv lawv txawm mus ua ib co me nyuam tsev nyob rau tom lub hoo hias tshiab tod, ces peb tau mus nyob tod, mus kawm ntawv vas cas txog vas xuv. Ces rov qab los tsev, vas xaum vas thiv los pab niam txiv ua liaj ua teb li ob hnub, ces ho rov qab mus kawm ntawv dua. Yeej mus kawm ntawv li no tas li. Thaum no los kuv tus hluas nraug wb yeej tseem sib hlub, wb yuav mus kawm ntawv lawv yeej sib tos mam mus ua ke. Wb yuav rov qab los tsev lawv yeej sib tos mam los ua ke. Wb twb mus kawm ntawv tag mos tsib, twb rov qab tau mos rau, ces xyoo mos rau no ntag lauj, nyuam qhuav mus sau npe kawm ntawv tag xwb, peb nyuam qhuav mus kawm ntawv. Ua li cas txawm muaj ib tug me nyuam tub pheej los thab kuv ne. Tus me nyuam tub ntawd mas tej zaum hnub nyoog tseem yau kuv ib xyoos. Kuv mas thaum no kuv twb nto hluas nkauj, 18 xyoo tab sis tseem kawm mos rau xwb. Tiag tiag mas 18 xyoo peb yeej kawm ntawv tag lawm tab sis peb nyob toj siab, peb nyob npab noj ces peb lawv kawm ntawv lig lig ces yus niag 18 xyoo los tseem kawm mos rau xwb. Thaum no tus me nyuam tub ntawd pheej thab kuv, nws pheej zaum ntawm kuv qub qab, nyob nyob pheej cev tes los tuav kuv tej plaub hau, nyob nyob pheej cev ko taw los ncaws kuv sab ko taw. Tej thaum twb kawm kawm ntawv lawm los nyob nyob tseem dua tej dej niag ntawv muab nyem zuav txoj zuav txev cuam nrov pauj ntawm yus tej xub ntiag thiab. Tab sis kuv thaj niam quav ntsej li, vim rau qhov yus mus npab noj mus xwb ces yus niag txaj txaj muag, lawv los lawv hnav khaub ncaws zoo zoo, hnav tej co khaub ncaws tshiab tshiab, ho yus ces tsawg xyoo los hnav cov qub xwb ces yus txaj txaj muag ntsia lawv, yus twb tsis kav tsa ntsej muag mus li. Tab sis tus nyuam tub ntawd kuv yeej pom ntau zaus nws yog ib tug nyuam tub zoo nraug, tab sis kuv tsis paub hais tias ua cas nws yuav khib dwb tag npaum li. Thaum no peb yeej kawm ntawv tau ib as thiv lawm, ces nyob nyob peb rov qab kawm ntawv nws txawm sau tau ib daim ntawv cuam kiag los rau kuv. Kuv xav tias pab dab tsi ne, ua cas kuv saib yog ib daim ntawv, zaum no nws ho tsis muab nyem lawm, nws ho muab ua tais ua lub nyob hoom cuam los. Ces kuv thiaj muab khaws saib nws sau hais tias, cas koj ntxim hlub ua luaj li, yog leej twg tus hluas nkauj na, kuv nyiam koj lawm na. Ces thaum no kuv mam li tsa taub hau mus saib pem kuv qab, ua li cas cas nws luag luag rau kuv. Kuv saib nws mas cas yuav zoo nraug ua luaj li. Thaum kuv tsa taub hau mus saib yog nws, yog tus me nyuam tub khib khib dwb niaj hnub cev tes los muab kuv tej plaub hau tuav ntawd. Zaum no kuv hnov nws lo lus hais tias nws nyiam kuv lawm, mas hauv kuv lub siab dhia pig poog. Thaum no kuv twb muab kuv tus hluas nraug zoo zoo lawm los hauv kuv lub siab kuv tseem nyiam nws qees, kuv twb tsis xav hais tias kuv muaj hluas nraug thiab. Vim kuv ntsia nws, nws zoo nraug tshaj kuv tus hluas nraug lawm ntau. Vim kuv tus hluas nraug nws hnav tib co khaub ncaws qub qub zoo li kuv, ho tus me nyuam tub hluas no nws hnav tib co khaub ncaws tshiab tshiab thiab khaub ncaws zoo zoo xwb, ces kuv txawm pom nws zoo nraug tshaj plaws li. Peb kawm kawm ntawv lawm ces kuv txawm nug kuv ib tug phooj ywg hais tias koj puas paub tus me nyuam tub ntawd nws yog leej twg? Kuv tus phooj ywg hais rau kuv tias paub kawg, tsis yog koj nyiam nws lawm los? Kuv cav hais rau kuv tus phooj ywg hais tias lam na, kuv nim nyiam os, tiag nws khib khib dwb es nws pheej txawb txawb kuv es kuv lam nug seb nws yog leej twg nws npe hu cas. Ces kuv tus phooj ywg qhia rau kuv hais tias Tus me nyuam tub ntawd lawv tsev neeg yog ib tsev neeg muaj nyiaj nplua nuj hov, nws lub npe hu ua Hlau no na. Thaum ntawd kuv mam li paub nws lub npe, kuv thiaj muab nws zwm rau hauv kuv lub siab, kuv muab nws nyiag nyiam nyiag nco los lawm. Kuv tuav rawv nws daim ntawv. Thaum nws sau rau kuv hais tias nws nyiam kuv lawm, kuv mas zoo siab tshaj plaws li. Thaum no kuv yeej tsis nco txog kuv tus hluas nraug kiag li. Kuv tus hluas nraug wb sib tham los tau plaub lub xyoos no, tsib lub xyoos no kuv twb tsis nco npaum li kuv nco nws. Zaum no cas kuv pom nws xwb kuv yuav nyiam nws thiab hauv kuv lub siab, xav ntsoov txog nws txhua lub sij hawm li lawm. Ces thaum no kuv los txog tsev, kuv txawm sau tsab ntawv mus teb nws daim ntawv, sau hais tias, Es koj puas nyiam kuv tiag mas? Kuv tsis tau yog leej twg tus hluas nkauj, kuv thiaj tsis tau muaj hluas nraug. Kuv mas lub siab dub tshaj plaws li os, kuv tus hluas nraug wb twb tham tau tsib xyoos es txog hnub no kuv tseem hais rau lwm tus hais tias kuv tsis tau muaj hluas nraug thiab. Ntuj yuav, niaj hnub nim no kuv muab xav mas cas yuav tu kuv siab luaj, es cas kuv lub siab yuav phem yuav lim hiam tag npaum li. Koj kuv tus hluas nraug wb sib hlub sib tham los ntev npaum no, txog hnub no kuv tseem hais rau nws hais tias kuv tsis tau muaj hluas nraug thiab. Ntuj yuav, xyov kuv lub siab no yog dab tsi thawj li lawm os, niaj hnub no los kuv tseem xav tsis tau li. Ces kuv txawm xa nws daim ntawv mus rau nws. Thaum nws nyeem tag, ces zoo li nws haj yam muaj siab rau kuv, ces nws sau ib tsab rau kuv tias, Cas koj tsis teb kuv li na? Kuv twb hais tias kuv nyiam koj es koj puas kam nyiam kuv thiab koj puas kam tham kuv no, yog koj tsis tau muaj tus hlub na? Thaum kuv pom nws daim ntawv ntawd xwb kuv zoo siab tas zog. Kuv txais kiag tau xwb kuv twb maj maj sau teb. Kuv teb rau nws hais tias, Tau mas, hluas nraug xwb kuv tsis tau muaj, kuv los yeej nyiam koj thiab, seb koj puas nyiam kuv tiag mas. Thaum no ces kuv sau tsab ntawv no rau nws, ces nws teb ib daim rau kuv dua. Nws sau hais tias, Nyiam mas, yog ntawd ces yog kuv tus hluas nkauj na. Ces thaum no haj yam ua rau kuv muaj siab tshaj qub tuaj. Kuv mas zoo siab cuag li kuv nim txawj plhis lawm na. Es kuv twb tsis nco xav hais tias kuv tus hluas nraug yuav mob siab los yuav chim siab yog thaum nws paub tias kuv muaj lwm tus. Thaum no los kuv tus hluas nraug tuaj nrog kuv nyob los kuv cia coj txawv lawm zuj zus. Tej hmo tuaj kuv hais rau kuv tus hluas nraug tias kuv tseem saib ntawv, es yav tag los saib ntawv los wb yeej nyob tau. Nws hais rau kuv tias, Saib ntawv los wb nyob tau mas, nyob ib pliag xwb kuv mus tsev os. Kuv tias, Sab sab kuv li os, koj nyob ces kuv tsis paub saib ntawv na, koj kav tsij mus tsev os. No ces nws rov qab mus tsev lawm. Ho muaj tej hmo nws tuaj, kuv hais rau nws hais tias, Hnub no peb kawm ntawv los kuv sab sab li os, kuv tsis khoom nrog koj nyob, koj kav tsij mus tsev. Nws hais rau kuv hais tias, Tus hlub, ua cas ntu no koj yuav coj txawv ua luaj li lawm? Es txawm yav tag los muaj qab muaj tsuag, yuav sab yuav zoo li cas los koj twb nrog kuv nyob. Ua cas hnub no koj hais tau cov lus hais tias koj sab sab koj tsis khoom nrog kuv nyob na? Thaum no ces haj yam ua rau kuv siab luv thiab kuv npau taws, kuv hais lus rau nws ces tsis yog hais li qub lawm, kuv hais rau nws ces nthe li nthe lawm xwb. Koj kav tsij mus tsev os, tsis txhob tuaj tuaj na, koj tsis hnov hais tias kuv sab no los? Mus tsev thaum twg kuv tsis sab koj mam tuaj mas. Ua li cas neeg dab tsi tsis paub li hais tias kuv sab kuv nkees no los? Ces nws ua ib siab mus tsev ntshaus ntsho lawm xwb. Vim kuv tus hluas nraug no wb nyob ua ke los kuv yeej paub nws lub siab zoo, hais tias nws yog ib tug neeg mloog lus. Vim nws hlub kuv, nws tsis xav nrog kuv cav ntev cav ntau, kuv hais li cas nws yeej ua li ntawd. Ces nws thiaj tau mus tsev ib tug ntshaus ntsho. Ntuj yuav, kuv me nraug Hmoob, cas nim no kuv muab xav los txog cas kuv nim ua tau li ntawd rau koj. Yog tig tau lub sij hawm rov qab ntshe kuv yuav hlub hlub koj es kuv yuav tsis cem koj, yuav tsis hais lus phem rau koj. Cas tsuas yog kuv xav lawm xwb os. Thaum no peb tuaj kawm ntawv los peb txom txom nyem kawg nkaus li ces kuv tseem muaj lub siab xav kiag hais tias kuv muab kuv tus hluas nraug tso kiag es kuv mus tham nws, nws thiaj muaj nyiaj, es ua dab tsi los thiaj yooj yim. Kuv tus hluas nraug nws tsuas lam tham kuv xwb, nws twb tsis muaj ib kis nyiaj yuav pub rau kuv li. es kuv tham nws los tsis zoo dab tsi, ces kav liam kuv ua ib siab mus tham Hlau xwb. Hlau thiaj li yog ib tug neeg muaj nyiaj thiab ib qho ntxiv los nws kuj yog neeg zoo nraug. Ces thaum no kuv txawm ua ib siab muab kuv tus hluas nraug tso kiag lawm ntag lauj. Kuv tus hluas nraug tuaj los kuv yeej tsis nrog nyob, kuv tus hluas nraug yuav hais ciaj hais tuag los kuv hais rawv tib lo qub xwb. Kuv tsuas hais rau kuv tus hluas nraug hais tias, cas neeg dab tsi tsis nkag siab li, kuv twb tias sab sab kuv na has, koj tsij mus tsev os. Thaum no mas kuv mas phem kawg nkaus li. Ces kuv tus hluas nraug hais rau kuv tias, thov txhob ua li koj, kuv hlub koj heev li. Yog vim dab tsi ua cas koj ho ua tau li no rau kuv na los? Es wb twb sib hlub los ntev npaum no, koj tsis khuv xim wb txoj kev hlub li los? Thaum no kuv yeej hais kiag rau kuv tus hluas nraug hais tias, yog koj xav paub kuv mam qhia koj los tau kawg. Hais txog ntawm kuv na, kuv tsis yog yuav nrog ib tug neeg ruam ruam thiab ib tug neeg pluag pluag li koj nyob lawm. Hnub no kuv muaj kev xav ntau, kuv qhia rau koj na. Kuv tsis xav tham koj los vim koj txom nyem heev. Kuv paub tus tshiab nws muaj nyiaj tshaj koj lawm na. Npaum li no xwb nyaj txaus koj lawm pob. Thaum no kuv tus hluas nraug quaj quaj rau kuv hais tias, txawm kuv txom txom nyem los kuv hlub koj tiag tiag na. Es ua siab ntev mas, cia wb rau rau siab kawm, kuv mam li mus khwv, es wb lub neej yeej yuav tsum muaj xwb. Txhob maj mus ntshaw luag mas los. No los thaum no ces kuv yeej tsis xav li nws xav li lawm, kuv tsuas hais tias kom koj tsij mus ces mus xwb, tsis mus ces txhob tu siab rau kuv. Thaum no kuv mas ua phem kawg nkaus li lawm. Kuv tus hluas nraug yuav quaj txhos caug quaj npaum li cas los kuv yeej ntsia tsis pom, kuv tsuas paub hais tias ua kom zoo kuv siab lawm xwb. Thaum no na, kuv kuj ntshai tsam ib pliag kuv tus hluas nraug Hlau paub hais tias kuv muaj hluas nraug thiab no ces kuv thiaj yuav muab nws tso ua ntej. Thaum no kuv tus hluas nraug mus tsev tib tug ntsej muag ntshaus ntsho, kua muag poob tawv to. Txawm npaum li ntawd los kuv twb xav tsis pom nws txoj kev hlub, kuv tsuas xav hais tias kuv ua yog lawm xwb. Vim thaum no kuv ntshaw nyiaj, kuv ntshaw tus neeg zoo nraug, ces kuv thiaj li tsis pom kuv tus hluas nraug zoo. Yog muab xav los txog niaj hnub tam sim no, es koj tseem quaj quaj li ntawd rau kuv, ntshe kuv yuav rub nthi koj rau hauv kuv lub me xub ntiag, es kuv yuav tsis cia koj quaj, tsis cia koj poob kua muag li thaum ub os me nraug Hmoob. Ces nim no es nim tsuas yog kuv xav kuv nco txog koj lawm xwb os. Ces thaum no los kuv txawm pib tham kuv tus hluas nraug Hlau lawm ntag lauj. Kuv tus hluas nraug tuaj los kuv yeej tsis lees li lawm, kuv yeej tsis nrog nws tham li lawm. Nws yuav tuaj qw ciaj qw tuag, hu ciaj hu tuag, thov ciaj thov tuag los kuv yeej tsis ntse li. Thaum no kuv mas thiaj txawj phem tiag tiag, muab xav los ntshe tus phem ces yog kuv xwb. Ntshe ntiaj teb no tus tib neeg phem ces sau kiag rau kuv, cas kuv lub siab yuav dub yuav lim hiam tag npaum li. Es tej yam twb tsis tsim nyog ua los kuv niam muab ua. Es koj twb hlub hlub kuv, koj twb tsis tau ua phem rau kuv, tsis tau ntxeev siab rau kuv, los cas kuv niam ua cuag li koj thiab kuv wb niam tsis sib paub, wb niam tsis tiv tau sib tham dua. Zaum no kuv ua ib siab muab nws tso kiag lawm mas nws quaj quaj thov kuv thiab nws hais rau kuv tej phooj tej ywg tias kom lawv pab hais, kom kuv tsis txhob coj li no, kuv tsis txhob ua li no, es kuv rov qab los hlub nws, rov qab los tham nws. Tab sis kuv tej phooj ywg lawv hais rau kuv mas twb tsis nkag kuv pob ntseg li, kuv tsuas hais tias nej li nej tsis paub os, kuv thiaj paub xwb. Ua li kuv ua no xwb. Yog nej hlub ces nej kuj mus tham, nej hlub ces nej kuj mus nrog nws nyob, nej thiaj paub hais tias nws zoo li cas mas. Thaum no mas kuv twb yog tus phem tab sis kuv tseem hais tias nws yog tus phem tuaj lawm. Thaum ib tug neeg phem, ib tug neeg nws xav ntxeev siab rau txoj kev hlub lawm mas nws ua txhua tsav txhua yam nws yeej tsis nco ntshai hais tias tsam yam nws ua ntawd tsis yog, tsam yam nws ua ntawd yog yuam kev. Thaum ib tug neeg ntxeev siab, ib tug neeg phem tuaj lawm mas phem tiag tiag li. Ntiaj teb no txawm tus yuav hais li cas los nws yeej tsis khe. Tus yuav hais phem hais zoo, hais li cas, hais rov hais rais kom nws lub siab rov qab tig los los Nws yeej tsis paub li, nws tsuas paub hais tias yam nws ua ntawd yog. Thaum ib tug neeg nws phem, nws hloov siab rau txoj kev hlub, ces nws zoo li no lawm. Ces kuv tus hluas nraug wb sib tham tau kiag li ob lub hlis xwb, ces kuv tus hluas nraug hlau txawm yuav kiag kuv lawm ntag lauj. Kuv mas xav tias twb yog kuv tham kuv tus hluas nraug hlau es nws thiaj yuav kuv lawm. Yog kuv tseem tham kuv niag tsov tom ntawd xwb ces nws yeej tsis tau yuav kuv kiag li. Xyov tiam no kuv puas yuav muaj txiv yuav. Kuv cov niam xav li ntawd thiab. Tab sis ntuj, thaum kiag kuv yuav txiv, kuv tus me hluas nraug quaj quaj mus tsev, qhab ntawv tau ib ob as thiv tsis xav tuaj kawm ntawv, tej phooj tej ywg ntxias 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 kom nws rov qab tuaj kawm ntawv, es txawm kuv yuav txiv los tseem tshuav hluas nkauj coob coob es mam nrhiav mam tham dua no los nws yeej tsis zoo siab. Ces nws niam nws txiv los hais rau nws hais tias txhob tu siab me ntxawg, txawm hais tias koj tus hluas nkauj yuav txiv los nws twb tsis hlub koj tiag nws thiaj yuav txiv. Yog tus neeg hlub koj tiag nws yeej tsis lam khiav mus yuav txiv kiag li. Es koj ua ib siab rov qab mus kawm ntawv nawb. Es txiv wb twb txhawb koj los txog txij no lawm es koj kav tsij rau rau siab mus kawm ntawv, txhob muab txoj kev hlub los ua ib txoj kev mob rau koj es koj yuav tso txoj kev kawm ntawv tseg. Nws quaj quaj, nws tau mus nyob tom tsev tau ob as thiv ces nws rov qab tuaj kawm ntawv. Nws tuaj txog tsev kawm ntawv los nws hais rau nws tej phooj ywg hais tias nws nco kuv tshaj, nws tsis xav ua neeg nyob li lawm, nws tsis xav kawm ntawv, nws ces seev txog txoj kev tuag tas li lawm xwb. Txawm kuv tej phooj ywg, nws tej phooj ywg yuav ntxias nws npaum li cas los nws yeej tsis zoo siab li, nws ces tsuas tau lub quaj ua hnub ua hmo lawm xwb. Thaum no kuv ua ib siab los mus yuav txiv, wb tuaj mus noj tshoob, kuv pom nws mas nim de tes nrog nyob pem tej ntsia kuv, es nim quaj quaj kua muag ntws si. Los thaum ntawd kuv mas phem tshaj plaws li. Kuv tuaj noj tshoob, lawv hais rau kuv hais tias cov koj siab phem luaj, es koj niam muab nws tso kiag, es koj niam mus yuav txiv, koj puas paub tias nws quaj ua hnub ua hmo, nws nco koj tshaj plaws li na. Los thaum no mas ua rau kuv zoo siab tshaj, kuv tias ni yuav tuag lauj, zaum no kuv tsuas hais tau li ntawd rau nws xwb. Kuv twb tsis hais rau lawv hais tias hais kom nws zoo siab thiab, kuv tseem tab tom hnyo nws foom nws xwb. Peb noj tshoob tag peb rov qab los tsev los nws quaj ib pluag. Thaum no wb sib yuav tau ob lub hlis peb lub hlis, ces nws kuj ua tau ib siab nws rov qab kawm ntawv, rov qab rau rau siab mus kawm ntawv lawm. Thaum no kuv los ua kiag kuv lub neej raws li kuv lub siab xav kuv lub siab ntshaw lawm ntag lauj. Wb los sib yuav tau cuaj lub hlis xwb ces kuv muaj ib plab me nyuam loj loj ces nws txawm pib tsis hlub kuv lauj, ua dab tsi los tsis pab kuv. Nws cem kuv mas cem phem tshaj plaws li, kuv tus txiv tsov tom siab dub no na. Kawg kuv muaj ib plab me nyuam kuv twb ua tsis tau hauj lwm hnyav los nws yeej tsis pab kuv li. Nws tseem cem kuv hais tias, cas ib tug poj niam dab tsi ua tej hauj lwm me me koj xwb, muaj tej plab me nyuam me me li koj xwb tseem ua tsis tau thiab, ib qho qho los tos tus txiv, ib qho qho los tos tus txiv xwb, koj tsis txawj ua koj tsis muaj tes los? Thaum no yus mam nco tu siab, yus mam nco quaj, yus mam nco txog yus tus me hluas nraug. Ntuj yuav, cas koj yuav siab phem siab dub tag npaum li os koj txiv? Kuv muaj ib niag plab me nyuam loj tag npaum no los koj twb tsis pab kuv ua hauj lwm, es qhov hnyav kuv ua tsis tau tsim nyog koj twb yog tus los pab los ua. Ua li cas koj niam cem li cem kuv xwb? Tu tu yus siab los yus quaj yus ib leeg, tsis muaj leej twg hais yus, tsis muaj leej twg ntxias yus, tsis muaj twg so yus kua muag. Yus quaj quaj tag los rov qab npua yus plab me nyuam rov mus ua hauj lwm dua xwb. Ua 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 tej thaum ntog tsheej teeg los sawv rov qab ua dua, muab tsheej niag plab me nyuam los ev tej lub niag kawm tseem mus lob zaub npua los pub npua los yeej tsis muaj tus pab yus li. Yus nim xav kiag hais tias yus twb mus de tau zaub npua los es yus tsuav tau tib si, es thov kom nws nqa mus pub npua xwb, hnyav hnyav yus nqa tsis tau. Los koj hais kiag xwb mas tseem sib cem kiag yus hais tias thoob niag qhauv xwb es twb nqa tsis tau es noj mov dab tsi? Yog thoob niag qhauv xwb twb nqa tsis tau ces kuj yoo mov. Mas nim hais cuag li yus zoo neeg hlo. Ntuj yuav, yus mus de zaub npua los, los txog yus tsuav tag muaj tsheej plab, nqa so nqa so, nqa ob peb nce twb tsis dhau nkuaj npua los nim maj mam phoom maj mam phoj, maj mam nqa. Es cas yuav tu yus siab tag npaum no, los yuav tau tus txiv tsis hlub mas lawv tu siab tiag tiag li os ib tsoom viv ncaus. Nej ntshe nej mus tau cov txiv hlub hlub nej ces yuav piav npaum twg los nej tsis nkag siab, yuav hais npaum cas los nej tsis paub. Es leej twg tau lub neej zoo li kuv, tau tus txiv zoo li kuv, es nej thiaj nkag siab. Tam sim no muab xav txog tias cas thaum ub yus nim ntshaw nyiaj, es yus niam xaiv nws twb vam qhov tsis tau khwv, tab sis txog thaum kawg yus yog tus khwv ib leeg. Thaum no kuv tus txiv pib tham hluas nkauj zuj zus tsis hlub kuv li lawm. Wb nyuam qhuav sib yuav tau cuaj lub hlis xwb twb tsis hlub kuv lawm na. Niag tsov tom no mas siab dub siab phem tiag tiag li. Muab hu niag hlau na, siab phem siab lim hiam siab tawv npaum hlau, niag tsov tom siab phem siab dub no na. Ces kuv yeej los ua kuv lub me neej, phoom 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 kuv ib leeg, los tsoo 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 zoo li no txog ntua thaum kuv los so. Xav hais tias los so es yuav tsis muaj zog, es nyaj nws yuav los pab los ntxiv los ntxhua, los tu yus, los ua mov yus noj. Tab sis mas tab tom yus los nyob no ces nws txiav plias txoj kev tham hluas nkauj xwb lauj. Niam pog txiv yawg cem cem nws, hais kom nws los tu kuv, los ua mov kuv noj los yeej tsis nkag nws lub pob ntseg li. Nws tias, nej, nej mam ua, nej yuav ua ces ua, nej tsis ua ces kav liam nej, yog nej txhawj npaum nej ces nej ua. Niam pog lawv hais npaum li cas los hais tsis tau, yus quaj quaj los niam pog lawv tias txhob quaj me nyab. Niag tsov tom ntawd cas yuav mus tawv tag npaum li ntawd hais tsis tau li. Es tseem tshuav koj txiv wb es, muaj dab tsi los txib wb, yam wb ua tau los wb yuav ua thiab os me nyab. Txawm lawv hais li ntawd los yeej tsis cuag yus tus me txiv. Es yog yus tau tus me txiv hlub hlub ces khaub nci khaub ncaws nws twb pab yus ntxhua, es nws twb los ua zaub ua mov sov so rau yus noj. Es yus txiv niam pog lawv los ib hnub yus tsuas zoo txib ib zaug xwb, lawv yog niam yog txiv lawm, yus twb tsis zoo yuav txib tas li. Txawm sab sab yus los yus maj mam phoom. Es nyob tau kiag ob tag kis xwb yus twb ntxhua khaub ncaws dej txias. Muab xav los mas tu siab tiag tiag li ib tsoom viv ncaus, ib tsoom poj niam nej sawv daws nej puas tu siab li kuv os? Cas kuv mus tau lub neej tsis raws siab xav yuav tu tu kuv siab tag npaum li no. Kheev lam tig tau lub sij hawm rov qab ntshe kuv yuav tig kiag mus es kuv yuav tsis yuav niag tsov tom siab dub siab lim hiam no kiag. Me nraug Hmoob, ntshe thaum ub kuv siab lim lim hiam rau koj, es niaj hnub no thiaj li kev npam los caum cuag kuv los yog ua li cas? Cas niaj hnub no mas kuv txawj nco koj tshaj. Kuv lam nyob nruab hlis xwb os, twb tsis muaj neeg ua zaub ua mov rau kuv noj. Es yus sab sab los yus niam phoom phoom yus. Nws ces luag loo txhua txhia txoj kev tham hluas nkauj tso qaib sib ncaws lawm li xwb, twb tsis los nrog yus nyob ib pliag los ua ib pluag mov yus noj kiag li. Feem ntau ces yeej yog yus ua, ho niam pog lawv ho pab me ntsis me ntsis ntxiv. Es nyob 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 tau 15 hnub, yus xav hais tias yuav nyob kom puv hli, es mam li los ua hauj lwm lig qav lig num pub qaib pub npua, de zaub noj zaub npua. Tiam sis zoo li yus nyob ntev los tsam niam pog lawv tsis nyiam thiab ces 15 hnub xwb ces yus twb mus de zaub noj zaub npua, txawb zaub noj zaub haus twb tsis tos leej twg. Txawm yus sab sab yus nqa rawv tus me nyuam los yus nim maj mam phoov es ua ua me nyuam quaj, muab me nyuam txo los noj mis. Txo noj mis kiag xwb rov puag rov ev lub kawm de zaub npua nce toj nqis hav. Mas khwv tshaj plaws li os ib tsoom me viv ncaus. Ces ntawm kuv lub neej ces kuv yeej los phoom kuv ib leeg zoo li no. Es mus txog tom niam tais los yus quaj quaj tsoo tsoo, tu tu siab quaj rau lawv los lawv nim hais rau yus tias ua siab ntev os me ntxhais, twb tsis yog peb yuam koj, yog koj xaiv koj xwb. Es koj tsij ua siab ntev mus nrog vauv nyob nawb mog, tsis txhob hais txog qhov yuav tu siab yuav quaj ua hnub ua hmo tsam lawv haj yam tsis xav hlub koj. Ntuj yuav cais yus niam yus txiv, yus nco tshav ntuj nrig thaum yus nrog yus niam yus txiv nyob. Yus xav ua los yus ua, yus tsis xav ua los yus nyob, lawv twb tsis cem tsis hais yus. Cas zaum no mus tau tus txiv tsis hlub yus, qhov twg los yus, es nim tsis muaj tus pab yus li, me nyuam los yus ib leeg ris. Hauj lwm hauv vaj hauv tsev, hauj lwm liaj teb los yus ib leeg ua. Ces tu tu yus lub siab tag npaum no. Ces wb los sib yuav tau kiag li ob lub xyoos xwb, kuv tus me nyuam nyuam qhuav muaj 1 xyoos. Ces niag tsov tom qab niag siab dub siab dev no, tiam sis mus yuav tau kiag ib tug niam yau los, sis mus yuav kiag ib tug niam poj nrauj los thiab ntag. Tab sis tus niam poj nrauj no mas nws ho tseem hluas, nws qhuav yuav txiv tau li 1 xyoos xwb ces nws tus txiv thiab nws tsis sib haum. Yuav kiag tau tus me niam yau los ces tu tu kuv lub siab, ces kuv thiaj li ua ib siab xav hais tias kuv tsis yuav, ces kuv khiav tuaj tom kuv niam kuv txiv lawv. Kuv niam kuv txiv lawv hais tias, me ntxhais, koj los nrog wb nyob los yeej zoo kawg, tiam sis twb tsis muaj tus me txiv, es koj los nrog wb nyob los tsis zoo li thaum wb tseem ua niam ua txiv es koj tsis tau mus ua ib rooj neej tom ntej. Tam sim no koj mus ua ib rooj neej tom ntej, twb ho muaj ib tug me nyuam li koj thiaj los nrog wb nyob los yeej zoo. Tiam sis mas hnub qab nram ntsis yog hais tias tsis muaj mob los tseg, muaj mob ces yuav nyuaj nyuaj rau koj niam koj txiv wb os me ntxhais. Kuv niam kuv txiv lawv yeej hais txhij hais txhua rau kuv los kuv hais tias nrauj xwb, phem npaum no ces nws twb tsis pab kuv, nws tseem mus yuav niam yau ces kuv nrauj. Ces kuv thiaj li ua ib siab khiav los tso niag tsov tom qab niag siab dev ntawd nws nrog nws tus niam yau. Kuv ua ib siab los nrog kuv niam kuv txiv nyob. Ntuj yuav kuv nrog kuv niam kuv txiv nyob, txawm yuav khwv khwv los twb tsis npaum nrog niag tsov tom dev niag tsov tom dab ntawd nyob. Es kuv niam muab kiag kuv tus me ntxhais coj nrog kuv los. Nws yeej hais tu nrho hais tias nws tsis yuav wb ob niam tub, tus me nyuam xwb los nws tsis yuav, nws muab kiag rau kuv no ces kuv yeej coj kiag nrog kuv los ua kuv me nyuam lawm. Kuv nrog kuv niam kuv txiv nyob, kuv los thaiv kuv ib lub me nyuam tsev. Kuv yeej tsis tau laus, yeej tseem hluas xwb tab sis mas yuav nrog kuv niam kuv txiv nyob los nyuaj nyuaj, noj haus nyuaj nyuaj, ces kuv los thaiv lub me nyuam vaj, me nyuam tsev zoo li coob qaib coob npua nyob ntawm kuv niam lawv tog tsev. Es kuv tus me ntxhais wb lam ua lub neej sib ntsaub siav nyob ntawm kuv niam lawv tog tsev. Es hnub no kuv rov qab los txog lub zej lub zos, rov qab los pom nej txhua leej txhua tus, kuv tej viv tej ncaus, nim mus ua lub neej zoo zoo, ua lub neej khov kho. Es cas kuv nim tsis txawj ua lub neej, es ua lub neej khuam ntab khuam ntuv txog tog, rov qab los nrog luag nyob hauv zej hauv zos. Tus saib tau los kuj muaj, tus saib tsis tau los kuj muaj, es nim tu tu siab tag npaum ni os. Kuv rov qab los txog hauv zos, rov qab los pom kuv tus me hluas nraug, nws twb mus yuav tau ib tug me poj niam. Nws tus me poj niam los hlub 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 nws, nws los hlub hlub nws tus me poj niam ua neej sib sib nkag siab. Nkawd tsis tau muaj me tub me nyuam li, tiam sis nkawd ua dab tsi los ob leeg sib pab nroo, sib koom tes nroo, khwv noj khwv haus. Es kuv me nraug Hmoob, hnub no kuv nco nco txog koj, vim kuv txoj me kev ntshaw nyiaj, ntshaw tus neeg zoo nraug. Txog thaum kawg thiaj tau nyob ib leeg, tau los nyob lub me nyuam tsev zoo li cooj qaib. Qhia koj paub os, kuv tu tu siab, tu siab kuv lub neej los kuj tu npov, tu siab rau qhov kuv ua phem rau koj los kuj tu npov. Nim no muab xav ces nim tu kuv siab luaj, es kuv nim ua tau li ntawd rau koj, ntshe koj tu tu siab rau kuv, koj ntxub ntxub kuv, koj yuav dhuav dhuav kuv, ntshe koj yuav foom foom kuv li os, kuv me qub Swm Nraug, tus me neeg zoo. Es kuv zaj me dab neeg, kuv zaj me neej neeg, kuv muab los piav los txog txij no xwb. Es niaj hnub nim no ces kuv tseem tsis tau muaj neej ua na, kuv tseem nyob nrog kuv tus me ntxhais zoo li no. Es kuv nim niaj hnub ntsia neb ua lub neej sib sib hlub lawm cas yuav mob kuv siab tag npaum no. Es yog thaum ub kuv lam yuav koj, kuv lam ua siab ntev rau koj, thaum koj quaj quaj thov kuv, es kuv lam hloov siab, kuv lam txhob ua siab phem rau koj. Ntshe hnub no kuv lub neej twb tsis zoo li no, tus nrog koj ces nws twb yog kuv. Es txawm kuv muab wb zaj me neej neeg piav los thov koj tsis txhob ntxub kuv os. Thiab tej zaum koj yuav nyo nyo, koj yuav thuam thuam, koj yuav dhuav dhuav. Tiam sis thov zam txim os me nraug Hmoob, vim yog kuv lub siab phem, kuv ntshaw nyiaj ntshaw tus neeg zoo nraug, es kuv lub neej thiaj tsis nto ntsis. Es hnub no rov nco nco txog koj, es thiaj muab koj seev rau saum huab saum cua no los thov koj zam txim rau kuv me nraug Hmoob. Es ib tsoom viv tsoom ncaus, ib tsoom poj niam, txog thaum kawg no es kuv tsis muaj dab tsi hais thiab os. Tab sis nej cov tseem yog ntxhais hluas, ib tsoom viv tsoom ncaus, neb xaiv tus neeg kom nyiam nej hlub nej tshaj qhov nej hlub lawv nawb. Txhob mus ntshaw nyiaj, txhob mus ntshaw kub zoo li kuv lawm os. Txawm tau tus tsis tshua zoo nraug, tsis muaj nyiaj los ob leeg sib tau mam li sib pab khwv. Ces qhov ntawd yog qhov zoo tshaj lawm os. Luag muaj ib pob nyiaj los luag twb tsis hlub koj, ces txog thaum kawg koj tau lub kua muag iab xwb. Es thov peb tsoom viv tsoom ncaus xaiv tus neeg nyiam yus tshaj qhov yus nyiam lawv nawb mog. Es ua tsaug tus me muam, koj zaj me neej neeg tu tu siab li. Koj piav rau kuv es koj niam piav quaj piav quaj, tab sis thaum kuv muab coj los piav no ces kuv twb hais tsis tau zoo li koj hais. Es thov koj zam lub txim rau kuv thiab os. Kuv mloog koj hais xwb ces kuv piav piav ib pliag ces kuv quaj lawm thiab. Es txawm kuv hais tsis tau zoo los thov koj zam lub txim rau kuv. Ntshe yuav meem meem txom nej tsoom mloog sawv daws qhov kuv ua tau lub suab hlob suab yau, vim yog kuv quaj quaj nrog nws ces kuv cia li hais tau li ntawd lawm, thov nej zam txim rau kuv. Es thov ib tsoom mloog sawv daws nej ho pab txhawb nqa thiab pab nias like nias share nias kaum tiv tam rau kuv, es kuv tso zaj tshiab los nej thiaj tau pom. Ua tsaug ntau. Siab mob ncu cuag siab.